Thokozani kokwani, minjhani? A hi pfukile. Hi pfukile. Pfukile kombela. Kona. Leyiwani a ni nga ta yi lehisa ngopfu. Ni ta no vutisa ntsena xivutiso lexi xi nga vutisa hi gogo un'wani a nga te mina ni fambile ni ya ni ya thwasa for 6 months and then ni vuya ni nga tivi tinhlolo. Se kokwani, loko u ri ku thwaseni, kahle kahle xi xa nkoka lexi u fanekele u xi tiva, vun'anga kahle kahle, loko va ku se i khome certificate, u fanekele u ya pfula ndhumba ya wena, u fanekele u va u tiva yini? N'wananga, i nge ni ku byela hi leswi ku va n'anga, ni nga ku vulavula hi ku thwasa. Ku thwasa ku ka nharhu. Ku na munhu a hluphiwa hi mikwembu, ku ri mikwembu ya ku a xava ntsena swilo leswi swi nga fanela, minceka ya swikwembu na miti leswiwani va ri yini kambe leswiwani? Mabengele. Masinda. Masinda. Xichangani. Masinda, ivi a phahlela swilo leswiya, a hamba khigela, a timbalela hi to vona, se swilo swa yena swi famba kahle. Ene ku na ku i va na mikwembu leyi yi humaku yi nga ri mikwembu ya vun'anga, yi ri liya yi tshamaka emirini wa wena, yi ti tsakela na van'wanyana. Loko va ku hayi, halawani ka ciniwa, to ti fambela, mi fika mi fika yi huma yi ti cinela, yi tsaka na yin'wanyana mikwembu. Ene ku na mikwembu yin'wanyana leyi munhu wa kona a ri n'anga, leyi a hlahluva vanhu, a horisa vanhu, a cela mirhi, vanhu va hola. Manje hina vanhu hi hlanganisa swilo leswi hinkwaswo. Loko i fanele ku loko munhu a tivi, ivi i vona ku munhu loyiwani, loko languta tinhlolweni, i na mikwembu yo tirha vanhu, i na mikwembu ya vun'anga. Hi ku na vona xona xikwembu lexi, nkarhi wun'wanyana i to vona loko i ri munhu wa vun'anga, leswiya swo famba u karhi u cina, u cina, a swi ngheni ka wena. U to vona u langutele tinhlolo, nkarhi va ku lorhisa, va ku komba u karhi u cela mirhi, u karhi u endla yini, u endla yini, swi komba ku vukwembu bya wena i swa vun'anga. So kahle kahle vun'anga lebyi bya hambana. Ku na ku ri u thwasa, ku thwasela ku hola, and then u thwasa ku ri u fanekele u va n'anga. Va n'anga i ntiyiso. And then swi ya hi ku ri futhi mikwembu ya wena kahle kahle a yi endla yini. Se loko ku ri a wu thwasela vun'anga, swa boha ku ri u va u tiva tinhlolo? Swa boha, hi fanele ku u va u tiva tinhlolo ene Na na mirhi. Na vona mikwembu leyiwani yi ta ku ku pfuneni, yi ku nyika matimba. Nkarhi wun'wani u to twa u ka u lorha u karhi u vhumisa, u karhi u hlahluva vanhu. U pfuka u ku kambe a ni ri ku hlahluveni ka vanhu, a ni endla swi ku komba ku ri hi swona ntirho wa wena lowu faneleke ku ya u ya endla wona. Thokozani, khensi. Nga vona na ntukulu wa n'wina le ku kandzeni na Hey, ndzhaku. Loko yi khomile na yena. Hey. Nkarhi wa dyondza. Okay, so no.